Бур ӵукнаен, студиын Анатолий Добряков. Тодмато тӥледыз элькунысь иворъёсын. Нош нырысь валтӥсез сярысь. Ми дась быдэс кунэз сюдыны, азинскыны луонлыкъёс гинэ сётэ, шуо фермеръёс. Шугъяськонъёссы сярысь соос вераськизы кошкись ар понна берпуметӥ пумиськоназы. Гурт удыслэн вормонъёсыз. Юргис Алексеев вуылӥз «Молодая гвардия» возёсэ, тодматскиз асанъёслэн пудо вордон ӧрзылэн азинскон амалъёсыныз. Удмурт кырӟанъёс но кылбуръёс чузъяськизы Мукши гуртын. Татын удмурт покчиос кыз котырын шулдыръяськизы, Тол Бабаез но Лымынылэз паймытӥзы. МЧС кузь сюрес вылэ потонлэсь али. Туннэ куазь воштӥськоз, шуо ӧнерчиос. Температура 15 градус котырын возиськоз. Тӧл секундскын 15 метре пельтоз, тросэн лымы усёз, пелляськоз. Озьы бере, сюресъёс вылын шуэрес учыръёс но кылдыны быгатозы. Удмуртиысь 20 процентэз предприятиос уждун конвертъёсын тыро. Отын уждунлэн бадӟым люкетэз бухгалтерия пыр уг мыны. Озьы бере, предприяти расход люкетсэ ичиомытыны тырше. Ӵемысь таӵе интыосын ужасьёсты алдало. Верало, соос номыр но уг ышто шуыса, но со озьы ӧвӧл, пусъё мерлыко страхование фондын. Нырысь ик конвертъёсын уждун басьтӥсьёс ышто коньдонзэс. Отпуске пото ке, висеменызы сэрен уг ужало ке, нылпиен декретын пуко ке, уго басьтоно уксё шоро-куспо уждунлэсь лыдъяське. Мукет шугъяськонъёс кылдыны быгатозы кредит басьтонэн. Соин ӵош тросэз кунъёс ӧжыт уждун басьтӥсь муртъёсты доразы уг лэзё, виза уг сёто. Кылдэ на мукетыз юан но: адями ужан интыяз сӧсыр кылиз ке, чаклам тыронъёс но лыдъямын луозы али басьтоно уждунэзъя. Уго бӧрысь валэктыны, уждун трослы бадӟымгес вал шуыса, туж секыт луоз. Фермер кунэз сюдоз, но со понна юрттэтэз будэтоно, азинскыны луонлыкъёс сётоно. Со сярысь вераськизы элькунысь фермеръёс таиз ар понна берпуметӥ люкаськоназы. Ижкарысь Эшъяськон юртын ортчем ужрадэ вуылӥз милям съёмочной группамы но. Туннэ нуналлы элькунамы 3000 пала фермер хозяйствоос лыдъясько. Соос гурт возёсъёс сямен ик будэто ю-нянь, етӥн, муш вордо. Элькунамы будэтэм бакча сиёнъёс, картовка пӧлысь ӝынызлэсь ятырез фермер возёсъёсын поттӥське. Соослы кун ласянь юрттэт вань ке но, тырмыт ӧвӧл. Солы луыса но фермеръёс трос шугъяськонъёсын пумисько. Василий Чернышев Удмуртиысь фермер хозяйствоос кылдытыны кутскем дырысен тырше ини. Чакламезъя, кивалтэт но фермеръёс куспын герӟет умой ӧвӧл. Со луоз соку гинэ, ку кивалтэтын ужасьёс ас уждун вӧзазы басьтысалзы ке пичи ке но, хоть кыӵе ке но процент, тани шуом, сиён-юонэз вузаса, кӧня потоз кибашлы, кабыш потоз. Люкет. Соку асьмеос Африкае ке ялсалымы ини, татын мар будэтӥськом. Шуг-секытъёс валамон трос, но музъем бордын ужась котьку но азьлане осконэн учке. Ужаз, маке но выльзэ пыӵатыны тырше, дыкужымез шыръян амалъёс утча. Кун ласянь юрттэтэз йылэтыны луысал ке, удмурт фермеръёс бадӟымесь азинсконъёсын тыршысалзы, огкылысь шуизы кенешонэ пыриськемъёс. Каллен фермерское движение всё равно азьлань мынэ, и юрттэт но каждой арен тросгес но тросгес луэ. Если фермеръёс быгатӥзы ке огазеяськыса валче ужаны, то юрттэт курыны но быгатозы умойгес, чтобы юрттэт реально мед лыктоз фермер доры. Арлэн йылпумъянъёсызъя азьветлӥсь фермеръёс кун данъетъёсын пусъемын. Кенешон радын ик «Удмуртиысь фермеръёс» нимо выль книгаен тодматскон ортчиз. Удмуртиысь фермерстволы ог 20-25 ар гинэ ке но, солэн аслаз ортчем сюресэз. Вероника Ваулина, Юргис Алексеев, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль аре вормонъёсын. Элькунысь гурт удыс арез азинсконъёсын пумита. Алнаш ёросысь «Молодая гвардия» возёсын но кылем арын сярысь лыдпусъёссы вылӥынгес. Йӧл тросгес кыскемын, сӥль поттэмын, ӟеч выжыё пудо уногес вузамын. Асанъёслэн пудо вордон удысын ужаменызы тодматскиз Юргис Алексеев. «Молодая гвардия» возёсын 2200-лэсь уно сюро таза пудозы, отысь ог 800-эз кыскано скалъёс. Ваньбур поттонзы арысь аре йылэ. Таиз арлэн йылпумъянъёсызъя скаллы быдэ 6650 килограммен йӧл люкаськоз. Нырысь ик со вылӥ ӟечлыко пудо сиён дасяменызы герӟаськемын. Басьтэмын милям немецкий комбайн, со районын пока но кылдэн но ӧвӧл, «Кроне» нимаське. 1000 тонна тэрысь силос гуосыз милям кык нуналын тырмытъязы. Тау карем потэ, конечно, механизаторъёслы, инженерной службалы. Гужемен-толэн милям миксермы ужа, висыз уг луы, что сиён пудо сюдтэк кыле шуыса ми ум сюлмаськиське. Скал гидъёсын нимысьтыз саклык висъяське чылкытлыклы, со бордысь кылдэ угось поттэм ваньбурлэн ӟечлыкез. Соин ик скалъёсты утялтонлы нимысьтыз ужасьёс юнматэмын. Сиёнзэс тырыськом, сиён тырыськом дояркаослы капчи мед луоз шуыса. Ситцез кыскаськом. Ситцез пыр кударъяса ӧтчиськом, весь кыскаськом. Чупук сюлмазы ӧвӧл. О, мед ӧз саптаське шуыса, мед ӧз будэ сит шуыса. «Молодая гвардия» возёс кылем арын ӟеч выжыё пудо вордонъя завод луиз. Куронъёс чурытазы ке но, ӧнерчиослэн ужаны мылкыдзы бурдъяськиз. Табере племенной пудозэс вузаса но табыш потто. Ужан амалъёсынызы тодматскыны мукет возёсъёсысь но вуыло. Трос семинаръёс ортчытъяськом ми, отын учёба животноводъёсын, значит, и растениеводствоын тоже сыӵе, кудзэ ке выль технологиосыз кутӥськом уже, со хозяйствоын гес ортчытъяськом. И мон малпасько, значит, перспективаез «Молодой гвардиялэн» вань, и туннэ развиваться кариське стабильно. «Молодая гвардиын» азинскыны луонлыкъёс но, мылкыдзы но вань, но ваньмыз капчиен уг сётӥськы, котькуд манет понна нюръяськоно луэ. Горюче-смазочный материалъёс 30 манет озьы вуизы ини но. Переработчикъёс диктовать каро. Ну, тырше ини, кузёмы. Кӧняен али йӧл кошке? Ну, кӧняен, 13, 14 манетъёс сяна уг луылы, луылӥз вал ни ук, 17 манетозь но уг луылӥз вал ни, соку милям каньылгес шокчем йӧтӥз. Гуртоослэн осконзы вань на кун ласянь юрттэтлы. Вуоно арын йӧллы субсидиос йылыны кулэ, но ӧнерчиосты сюлмаськытэ ини мукетыз юан. Субсидиос будэмен, кӧнялы йылозы кизер эстӥськонлы, техникалы но воштон ёзъёслы дунъёс. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысь вить гуртъёс паськыталозы. Ваньбур кусыпъёсъя министр Рустем Зайнуллин та воштӥськонэз лэсьтӥськон ужъёсын валэктэ. Гуртоос выль юртъёс ӝуто, озьы бере, гуртъёс но паськытало. Озьы Вавож ёросысь Зямбай гурт 9 гектарлы бадӟымгес луоз. Туннэ нуналлы та музъем вылын сизьым улон юртъёс ӝутэмын ини. Паськыталоз Кияса черкогурт но. Ёрос центр 26 гектарлы бадӟымалоз. Озьы инты висъяськоз 89 корка ӝутыны. Ужкагазъёсы кулэ кин юрттэмъёс пуктэмын ини Глаз ёросысь Кожильское муниципал кылдытэтъя, Каракулино ёросысь Быргында гуртъя но Сарапул ёросысь Кикбаево черкогуртъя. Матысь кык аръёсы Удмуртиын кык чугун сюрес вокзал пуктозы. Вуоно арын Глазкарын лэсьтӥськон ужъёс кутскозы. Кайта ик Можгаысь огазеям авто но чугун сюрес вокзаллы ӵектосэз дасянэз йылпумъян чакламын. Кӧня коньдон кулэ луоз сое пуктыны, тодмо ӧвӧл на, но лэсьтӥськон ужъёслы кулэ луись уксёез валче вылысь висъялозы: ӝынызэ элькун, ӝынызэ чугун сюрес. Можгаын выль вокзалэз выль интые пуктозы. Тылпу кысӥсьёс пиротехникаен вузкарон интыосты эскеро. Кышкытлыклэсь куронъёсты тӥямзы понна куать огазеяськонъёс но 24 кивалтӥсьёс кыл кутытэмын ини. Вузкарисьёс ӵемысьгес уг чаклало пиротехникаез возёнъя куронъёсты, соосты корт шкафын утьыны кулэ. Со сяна, вузкарон интыосты эвакуаци сюрес вылэ усьтыло. Пиротехникалы заводлэн уж кагазъёсыз уг луыло. Ӧнерчиос тодэ вайто: пиротехникаез урамъёсын басьтыны уг яра, арберилэн вылаз одно ик ӟуч кылын гожтэмез луыны кулэ. Удмурт кырӟанъёс но кылбуръёс чузъяськизы Якшур-Бӧдья ёросысь Мукши гуртысь культура юртазы чебермам кыз котырын. Татын нылпиослы чаклам удмурт кыз котырын шулдыръяськон ужрад ньылетӥзэ ортчиз. Кезьытъёслэсь кышкатэк доразы куное вуизы бускель гуртъёсысь покчиос но. Удмурт кылын вераськыны быгатэменызы соос паймытӥзы Тол Бабаез но Лымынылэз. Якшур-Бӧдья ёросысь Сюровай гуртысь покчиос удмурт кыз котырын берганы туэ юри выль кырӟан дышетӥллям. Уго та гуртын ваньмызлэсь трос удмурт кылын вераськись пиналъёс уло. Котькуд ар соос Тол Бабаез паймыто. Туэ но трос выль кылбуръёс вайиллям. Соос али туж трос ук. Трос, вуж книгаосын но, кызьы ай ӟучъёс шуо, спросом не пользовались удмурт сямен. Секыт ук дышетылы удмурт кылын. И али соос трос выльысь, выльысь вуж книгаосысь кутылыса, собере, а кырӟанъёс выльёсыз али кылдо, туж тунсыкоесь. Мукшиысь культура юртын ужасьёс кылем арын удмурт нылпиосын Выль арез пумитазы ни. Туэ но зол дасяськиллям. Тол Бабай но Лымыныл сяна, покчиослэсь визьзэс сыназы Лопшо Педунь но Ву Кузё. Пиналъёслы таӵе ужрадъёс сёто асьсэ кылзэс гажан но шуыны луоз, тани таӵе удмурт калык выжыкылъёсъя дасям сценарий, удмурт калык кылъёсыз но, дыр, тодон-валан сётэ. Со сяна, огкенызы но тодматско пиналъёс. Ну, эшшо но зол шумпото кузьымъёслы. Кыз котырын шулдыръяськись пиратъёс, бубылиос, лымы пырыос — ваньзы ик удмурт кылын кылбур чуръёс дасяллям. Ар дорамы дыртэ, кыз улын тӧдьы лымы, ӝоген вуоз Тол Бабай, соин ӵош Лымы апай. Ӵем ум кылӥське удмурт кылэз, радъяськом ик мероприятиос. Пӧртэм праздникъёс луо ведь, шуом но. Таиз Выль аре таӵе праздник уката но шумпоттытэ. Пиналъёс ведь татын трос. Арысь аре та ужрад тросгес но тросгес пиналъёсты люка. Таиз удмурт кыз котырын шулдыръяськонзы ортчиз гинэ, ӧнерчиос мукетыз сярысь малпасько ни. Ольга Ардашева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль ар но ымусьтон шулдыръяськонъёс азьын Шарканысь Тол Бабайлэн но Лымы ныллэн корказы куноосын тырмытэмын. Котькуд нунал отчы шаерысьтымы сюрс пала туристъёс вуо. Выль ар возьматонэз учко, гурезь вылтӥ нискылало, йӧскалык пӧрамез веръяло. Выль ар праздник ортчем бере Тол Бабай мукет ужрадлы дасяськыны кутскоз. Со доры лыктыны мылкыд каремзэ вераз Великий Устюгысь Дед Мороз. Юлтошъёслэн нырысетӥ пумиськонзы кылем арын ортчиз. Соку Тол Бабай Дед Мороз дорын кунояз. Маин паймытыны быгатозы ӟуч Тол Бабаез шарканъёс, телефон пыр герӟаським Шарканысь лулчеберетъя ёзэтысь ӧнерчиен Валентина Ложкинаен. Ми малпаськом, сояз аре выль корка пуктӥм ке Тол Бабайлы, соку ӧтьыны и возьыт уз луы русского Деда Мороза из Великого Устюга. Тол Бабаймы таяз аре но ветлӥз со доры, и верам, что лыктыны дасяськемын. Милям, во-первых, выль коркамы луоз, сценарий туж умой дасялом. Асьмелэн сямъёсты возьматом, асьмелэн традициосты возьматом. Малпасько, со умой луоз. 140 тонна ву, ӵапак сомында кулэ циркын выль адӟытонэн паймытыны. Представление 2,5 час кыстӥське ке но, дыр шӧдытэк ортче, верало адӟытонэ вуылэмъёс. Манеж ву улын, фонтанъёс но водопадъёс лазерен чебермамын. Озьы Ижкарысь учкисьёсты паймытэ Москваысь вуэм цирк. Купол улын Китайысь, Япониысь, Америкае вуылэм артистъёс. Та эквилибристъёслэсь выремзэс со сямен но кино лэсьтыны ӧз на быгаты. Адӟытон 2,5 час мынэ. Котькуд номер аспӧртэмлыко но туж чебер лэсьтэмын. Но тужгес но трос кичабонъёс кылӥзы кужмо воргоронъёс. Соос капчиен 7 метръем коръёсты сэрпаллязы. Котькудӥз кор быдэн 120 килограмм кыске. Москваысь цирк улӥсьёсты паймытыны дась 13-тӥ толшорозь. Артистъёс возьмало вань мылкыд карисьёсты. Та дырлы ваньмыз. Кутскем нуналды капчи но пайдаё иворъёсын гинэ мед тырмоз. Нош пумиськом котьку сямен ӝытазе 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.